hamo kadongan jupang di acara palabok roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ado raksata jalo hatani debata jemolo mahita martaniang. Asini roha madi hamu doho dami nasian debata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul Manoruson Palito Haporsiaon. Maru jahamai sian hatani debata di pesalmen bid 20 lalu dohot pangodol kononna sian pesalmen bid 20 lalu ayat 15 songonoma di dok debata hatana disi pabua debata do debata rodi saleleng nilelengna ibana manuguhita rodi hamatean. Sahalak John M. Dresker di bukuna namar judul na tua-tua penerus ni palito hea madok meladong sada sudut na gagal manoruson palito ni haporsiaon totu dang ditadda aka sudut na mangihu be debata jala mangudu marhite na maswadahon lomoni rohani debata adohanon pagomoson hinariko ni na manoruson haporsiaon tu sudut na mangihut. Pesalmen bid 20 mangaraho kita do lau pa buah-buahon haburujuon ni debata naung tajalo di pardalanan ni ngoluta sianari tuan siang sudut to sudut riko doon asa torus holong ni rohani debata ditadda jala dihilala tu sudut na manihut laba na boy putih hotta sian na pa buah-buahon holong ni rohani debata marsudut-sudut ima na parjolo patuguhon haporsiaon dohot parangit pabuahon denggan basa ni debata gabe sumber ni ngolu ni inspirasi tuaka sudut na mangihut asa mangatusi ngolu di bagasan panguluyon nang hauduhon tu debata na dipatuduhon mahite-hite holong ni roha tuaka dongat jolma napaduahon ima patuguhon parsauran di tonga-tonga ni rumah tangga dohot parsauran di tonga-tonga ni pria molo tabaritahon taringot tu dengga basa ni debata lam tuguma parsauran di rumah tangga dohot di parsauran ni pria ima inganan parsauran narosu dohot debata patuluhon ima paradehon sudut natang taga di haporsiaya ka sudut na poso habursyon di debata rade manasida mangadopi ka hamaulo ningolo dua katiki na nang ro mardongaton debata alani girgir mahita manoruson sulusulu manang palito haporsiao tua ka sudut na poso asa torok halak marnida jala makilalahon holong ni debata asa disido debata patuduhon holong ni rohana di tonga-tonga ni ngolo ni hajol maut. Amen. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala pagi hotua kadongan alamar hite do nadohot hita marparita naulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama debata mamangaramoti kita mauliate horas